pakali pano tikufuna kukwasiteni interview imene wanda sisia anacheza ndi Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Biswick Usi pa 27 July umu ndimene anachezera. Alendo athu mpulogalamu yathu ya lero ndi Vice President wa dziko lino Right Honorable Dr. Michael Biswick Usi. Dr. Usi takulandirani Vice President. Kakhala koyamba kuyankhula ngati Vice President ku mtundu wa Malawi pa Times Television. Ndi choncho eti? Zona. Tiyambe ndi kuti 10 June 2024 linali tsiku limene Amalawi ambiri tidazaza ndi chisoni titaziwa zotsatira za ngozi zimeneja. Ndimati nditangokufunsani kuti can you take us through chimachitika ndi chani monga ino amene unali achiwiri kwa Vice President then Dr. Malemu, Dr. Saulos Chilima. What was happening to you and what were you going through during that time? Chabuni choyamba chonena kuti sindi maziwa chilichonse ndinachita kuuzidwa kuti ndege imene anakwera president athu yasowa. Koyambirira sinazisamale kwenikweni chifukwa amandiuza amati wazuna pa social media. Kena kono Honorable Njawala ndi amene anandiyimbira ndikundiuza ndikunena kuti tina tinyamuke tizipita ku Lilongwe. Pamene tinanyamuka nali ndili kuno. In fact nali ndachokera ku Tanzania ndikufika mdziko muno. Kena kunyamuka maliwada chitika Arafu Kasambara. Ndinali kumaliwa ku Arafu Kasambara. Ndili kumene koko ndinapanga communicate ndi a president Dr. Chilima. Kuna kuti maliro apita pandege kupita ku Mpoto. Ndili kuno. Ndi analusanga kuna kuti chifanali anzawo. Kuti yo kulibeko ine ndakayimirira kuti kumene koko. Ndiye tapita ku Lilongweko ndimene kumamveka kuti ndege ikuyang'anidwa sikuoneka. Kena kundu kumamva za chisoni kuti apezeka anthu osatani amwalira. Ndimete macha kwa ife kupita ku airport ukalandira matupi abale athuwo. Ndiye munafunsa kuti ndimamva bwanji. Pali zinthu mwina zitatu. Choyambirira monga munthu ndi munthu. Oti anali munthu oti anali ni good health, sound mind, osadikirira kuti angamwalire. That munthu ni munthu ndichopwetika chomvesa chisoni. Chachiwiri anali president wanga ini vice. Zimene amanduza iwo chita izi. Ndimvesa chisoni kuti munthu amene anandikonda ineyo, mene ndimadziwira ineyo wapita. That was a burden to me. Number 3, the type of assignments zimene anandisira kuti ndichite ndipange report akabwera. Nimazungulisa nazo munthu kuti sono assignment iyi it's not possible kuti ifike kumapeto kwake where you would say the preferred future or the desired outcome would be realized. Siziteka because analitumawo kulibeko. Chifukwa tazi nomata kutumidwa kuti kapange chakuti ukabwerako ndi information yo ndikuuza what then. So zambiri zimadusa mmutumu kuna kuti I had too much on me. Ndi yake choncho. Ndinakakuonda kuti titachoka pamenepa ndikufunseni kuti kusankhidwa kwanu khala Vice President kunali kotani komano ndidumpha kaye mundilola kuti ndipeka chifukwa kuti tamba kale kukamba za Malemuwa. Ndimangofuna nitadziwa munakumana nawo bwanji because timaziwa kuti iwo ali ku UTM inu nthawi inake munali ndi gulu lanu. I don't know whether it was a pressure group ojaza kalibe mlandu. Timaziwa kuti Chilima kuyang'ana kuti aende naye ndani kenaka bam hai Michael Usi ndamira kale running mate wanga. Munakumana nawo bwanji Chilima?
Kuyambirira kunabwera akuluakulu ochokera mu dziko la Denmark anabwera kuno kuzaona ntchito zimene ndimagwira ineyo wa ADRA. Ndiyeno anafunsa kunena kuti mmene tagwirira ntchito ndi iweyo tifuna timve kuti boma likuganiza bwanji za maprogramu anuwa. Ndiye pa ndondomeko yawo ya anthu kuti aone. One of them anali a vice president a dziko lino Dr. Chilima. Ndiyeno atapita kumene kuchako ma Danish analongosolera ntchito ine kunalibe anena kuti ndisakhaleko ntchito zimene ndagwira Malawi muno andi ndalama zimene ndalowesa ku Malawi kuno zina ndi zina zokhuzana ndi ineyo za mmene ndimagwirira ntchito anamvera kwa akuluakulu aku Denmark. Ndiye atabwerera anandiyimbira foni kuti ndipite foni kuchokera ku office kwa vice president ndili ku ADRA. Ndiye ndinapita. Ndiye iwo maganizo awo anali kuti dziko lino litukuke za ma reforms zija zali mutumwa kale. Ndiye anandiuza kunena kuti pamene mukupanga ma programs anu muyang'ane mbali ina zokhuzana ndi mindset change kuti Amalawi imene agwirira ntchito zisinthe. So this was the first time kukumana nawo. Mbuyo mose muna musana kumanipo nawo. In fact kuyambirira tinaonana ku Rails Hotel amadusa ni madusa sinapasane moni tinangodusana chabwino kuti ndangona kuti official eno kuti napita mu office mwawo. When was this? I can't remember. Okay. Komano ali vice president boma la DPP. Okay. Ndiyeno later ineyo ndikuchoka ku ADRA. Ndikuchoka ku ADRA. My intention was not kuti ndiyambe politics. My intention was to form an organization called CODIPA. That was my organization. Sina ituluse kumani nalemba kuti ndifuna ndiyambise program ya CODIPA. Community Development Partner. Ndinauza azokumagwira nawo ntchito kuti mundiona kuti ndayambisa izizi sikuti I'm trying kuti ndipanga outshine ADRA ndaisiya pamene ilipa ndikuyamba izi with my focus yoti audience zake alibe mulandu. Kodi audience zake alibe mulandu ndi chani? Audience zake alibe mulandu is a development philosophy imene ndinaiphunzira ndili wang'ono kwathu kunyumba kwathu amanena kuti ukakumana ndi munthu ndikupasa nzimbe for example leroli ndio kumana naye mawa wanyamulaso nzimbe akubwerapo umuthawe asakuone because it's like in a way ufuna sawa kugawiriso nzimbewo asa ugawire kawiri agawire kamozi and as much as possible try to earn your income pogwira ntchito kupempha sikupereka ulemu. Muntu ukamati ukudya zako you have peace of mind. This was because family yathu sidinali anthu upeza bwino. Now because tinali ndi anthu olemera mwachisanzo kunali a regional minister Taya Kamuzu a Joseph Muleremba ndimacheza kwambiri ndi anawo kuvala kwawo ndi ife ndali zosiyana kwambiri sindimabisa ndimauza anthu kuti mavala makabula awiri tako ndikumaoneka. My mother used to say, you know what, usamadandaule iwo aja kuvala bwino kusukulu kuja kulambira kuvala bwino koma one thing chimene Mulungu anamveka aliyense amene akufunira ndi the brain. Ndiye iweyo brain yako yo ndio sauka. Make sure kuti brain yako yo uyigwirise ntchito. Ndiye ndimawerenga kwambiri. And because of that nimapita kwa kwira ntchito kuti ndumagula juice yanga anthu bwana woti punya ntiru yoenda fela ndimatipoti apapa. Ndiye ndimakalape kuti koma t-shirt pini juice itu ndiyanga ndagula ndeka. Ndiye maganizo ntakula mati audience zache alibe mulandu. Ndemati ndi philosophy ngati kuti ndi nzeru chabe si gulu lathu si ka pressure group. It was the development philosophy imene ndinafuna kuti ipange khala ngati kuti catchword kapena imene iziendesa CODIPA. Ndiyeno nditamba kuwauza azungu apa sindiachula kuti ndaziko liti ana no
this thing is much more than just zimene kulankhula iwezo tabwera kuno. So I flew out pita ku dziko ndiye kwanena kuti mukabisiranji pali zina umalanena zina sumanena ali sada kuti azinguti chilo chimira kuziwa wanena chilo chimira kuziwa wanena dziko zilikhala dziko nkuona pamakhala zina zosunga zina zonena ndili makhala dziko ndiyeno kwanena kuti tukugulira tupangira nsalu ma t-shirt zipewa ndiye namba kudinda nsalu ma t-shirt zipewa ndi zinabwera zambiri sanje tukaronga. Then when I was looking for ADRA, we had 50 operational districts. Then time Saudi Arabia alibe mlandu mose muja kuno mafumu akulu ena anali momwemo ndio udi ataje ngati kuti it was like bushfire. Achili maso anandifunsa kodi odi azache ndi chani nalo nkusolera pamene pono mukukambira nazo kuti muyende nawo. Yeah, pembo sinabe kukambirana. Mianka kufusa kuti oja zaga libe mlandu ndi chani. Kufusa nambe kukambirana nazo kuti muyende nawo limodzi. Ndipo sindi maziwa. Ndiyeno nditapita kumene kuchako ndimene manduza za mene DPP ndiwo zikuyendera. Kubanira kuti anytime nditakuchoka. Political life yako ufuna kuti ikaye Otani. But inozandale because that time maiko akunja azungu madonors amandinyengerera kuti nakuti uchoke mdziko la Malawi ukakhale candidate director ku dziko lina or upite ku Africa region ukakhale kuti ukakhale kumeneko. Ndiye manena kuti I cannot go there. Ine ndikhala ku Malawi konkuno to save Malawians through Kodipa. So tinakanikana kuti sindipanga zimenezo. Ndiyo anaamba kumaona zija ma clips kuti ala ngumuya akulankhula chifukwa ala ngumuya ali mmodzi amene anapangisa aso kuti achilima ziyende chonchija abone kalindo kumalankhula. Ndiyeno kuti ndiziona kuti apapa afuna tigwire ntchito limodzi. Ananduza kuti mmene momo ndayamba PhD yanga ndayamba PhD tikupita kuti ndikapange defend ndinauza kuti ndipanga consider. So adachita kunena kuti ndifuna titakhala limodzi kwa ulendowa kunena kwa chanena kuti kuna kutume you are the type of a person that I would like to work with. Chabwino ndiyeno kunduza kweni it wasn't him unalulendwa ona bonoro masangwi tenti bwire ntchito limodzi ndiye ine sinapanga abandoni ujeni odiaza chalibe mulandu chifukwa azungu ananena kuti andale atakupanga disappoint awawa usadani usasiye so naina ugulu limaendabe. Ndina auza kuti gulu zani sindipanga disband. Ndiyeno atanyamuka iwo ine ndanyamuka kupita ku England ku school anali pa masintha ananena kuti amaiko usi tinawo limodzi ananena ndiwo amaiko usi tinawo limodzi sina nyinyirike chifuna kuti tinawo limodzi shall mean kuti ndakhala advisor shall mean zambiri nitabwera kuno ana kuti tufuna kuti tikwire ntchito limodzi. So audia zachewo UTP ndi Chilima movement zibwere pamodzi. So ine akambala tinapita ku Lilongwe ndi Chilima tinali atatu ndi panali so awa kujalani anali bwera ndi akambala ineso ndi gulanga koma ine napita ndeka. So we came together ndikhala jani UTM. Now kumene kuko mudalo wanga tindani ngati just member lachifa tizithamanga kwambiri ifati ndinkani zambiri zoti kambirani. I want to understand now appointment yanu nongati running mate mutalo wa UTM anakusankhani ngati running mate kena kukhala vice president wa UTM chinamba ndi chani. You became vice president of UTM kena kusankhani ngati running mate kapena nakubweresani from nowhere kukhala running mate and then you became the vice president of UTM. Okay, constitution ya UTM imanena kuti amene angasankhidwe kukhala running mate I mean the vice president. Oh, so by virtue of becoming a running mate, yes, you are vice president of UTM. So in your case, that's how it worked. Yes, in fact, ndilali kundiri ku Darab
ndimakasewera mpira Na za social nawo. ndiva amvula zakale Okay. ya kodi mamenya koso kampira ka bi maona ngati mangovala jezi ya Flames makankhaso ndimatembenuka ndimatembenuka ndiyeno ndili kumene kujako tikusewera mpira foni inamusira nyamata panja ndakuti foni yarathamangana final kuti Chilima ndine nayankha dada muli kuti ayima nthawi yanteza mundipeze kunyunoko kunyipache konkuno kumetu panga interview kunoko mudi kunoko ananditana ndinabwera napeza kudya mteza ndino ndakhala pa mpando wapadera ndati ayi tabwera ukhale apa iyo apa ine apa mana kuti tete zija nteza ndio ine naona ngati kuti ndikulimba kuti akulu apuna tizija nteza so he meant it kumano ine I wasn't comfortable mfakulu lemekezeka tizija limozi so I kind of resisted pang'ono akuti tentidye nteza ndiye natola udya ndiyana ndiyang'ana straight so the look you know ndalakwa chani mtu wangamo njakuti meta khalira chonchimu ndikufuna inu ndine tigwire ntchito anapanga chonchi dzanja I remember vividly inu ndine tigwire ntchito ndikutere mpaka nakale that's what he did ndine navomera sinadziwa kuti akutanthauza chani running mate navomera ndikumapita ndi misonkhano ija kulankhula nawo ndiye amandiitana kukakhala convention fana ndifuza kuti kuti convention ufuna ukamake contest udindo wanji ndati ine sindikapanga nawo that's what I told him sindikapanga nawo convention chifukwa ine mtu mangamu zoti nikakhale ndi udindo wakulu kundaleko ndimaona akulu ali kusogoloku there's no way anganditenge ineyo akulu ali kumene koko that I'm not going to contest then nauti you should go and contest ukapanga contest kuti ukakhale director wa strategy ndio uyambire pompanopa so I started working with the strategy ya UTM kupaka asonyeza kubagina chilo limozi kupita kuja ndakawina ndawina anandirembera message mukholo momwemo imene bazu what does he mean ananemba kuti first step and my first step what does this mean ndi nati ndikafunse kabla sakafunse ndi nati afunse amani my first step akuti umkumbukira nakuita nani ndikuja nteza nati inu ndine ani Chilima nali very sharp inu ndine ndifuna tigwire ntchito mpaka nakale he also demonstrated nachitira mpaka nakale ndikumati akuti ine ndikalankhula chinthu sindimachisintha basi ndikumakhala ndikira kusamva kuti running mate ndwakuti running mate ndwakuti running mate ndwakuti sana ndiuze kuti ndika running mate ineyo he didn't say that ndiye Joshua Varela ndimana ndimbira ne phone tipezane mawa kuti akuti tapezana kwene kuchako ndakunena kuti ndabwisa mafomu awawa tikuti my nomination ndi mawa koma mene mwapa ndifuna ndipase CV yako zonse apapanga collect for me chimene maganiza zonse bezi maonekera chili chonse it was afuna ndikhale advisor wawo chibwino I was getting kuti akuwawa afuna ndikhale advisor wawo isweni yananza kuti mafumu tabanga ni firu kwa yangana ndo zaura ningimetitwisi ndi namba kufuza ndi atapanga ni firu so I feel mafumu seaja ndi nadziwa kuti ndi running mate zeni zosimikizika mufira mafumu kuti mawa ndi anthu apita kunyumba kwawo kuti aone kuti amutenga ndani so he told me because people are very anxious iwe ndikubisa zina zimene andiuza sininganene panopa
chabwino timafuna kuti pepane titakugwirani kugamba timafuna kuti tiziwe zimenezi zifanye kuti zili ndi bearing pa zimene tifuna tikambirane kupita chisogolo chifukwa anthu amafunsa kuti Chilima adaona chani mwa inu zimene mwina padakali pano anthu sakutha kuzimvesesa mukuona ngati mutakhala kuti mufuna muikepo chinthu chimodzi ndi chani chinachita strike iwowo kuti out of anthu amene ali nawo pa nthawi imeneyoyo achite settle for you amene maoneka kuti munali ndi zanu kale zimene mapanga which is what we also see so kuti okudya zake alibe mlandu uja kubweranso because I've heard you mukunena pena pache adaona chani mutakhala kuti you want to put your finger on one thing. I'm not very sure but I can only suspect or speculate kuna kuti amakonda kunduza kuna kuti your sincerity strikes me. Your sincerity strikes me. Anthu ambiri andale amanama kwambiri. They will come to you akuza izizi ukakapanga zina. Ndiye akatero he was taking me through what he has gone through. Ine ndikakwiya I don't pretend. Ndimati zikakutiza sokonekera tibaziko la pansi ndimapita and I would tell him chakuti then we would talk ndikuti zata then we would say your sincerity strikes me ndiye anditume ndikabwerako izi zateka izi zinateke chifukwa chakuti chabwino. Now unali ubale wachoncho kufikira pamene Chilima matisiya kapena along the way ubale wanu unazapezeka kuti wasintha because we now want to come to you now as now the vice president. Chilima ndi ine from nthawi imene tinadya nteza limodzi kuno imakhala reference point ndikakhala kuti ndakwiya chifukwa kuti ena ache anena zina zake kuti kuliyena manena zina mchipani ndakasiri ngati nyumba simulephera kuyambana nyumba simulephera kutokosana ovuta ndi ndani mwe I cannot judge kuti ovuta ndi wakuti but what I can say is kumakhala kuyambana chabwino. ndiye ndikakhala kuti ineyo zandizunguza ndiye ndifuna ndipange react kapena ndibweze moto mene ndikufunira ine ndimati ndisapange izi without telling him ndiye amanza kuti chief mukumbukira tikudya teza paja maita nena kuti chief maita na chief akati chief numati chani chief ino somati chief chief mukumbukira tikudya teza paja nandifa ndigwire ntchito ndi inu mpaka nakalekale ndikumati sono mukayamba kumvera izi inu ndiye tigwira ntchito mpaka nakalekale ndiye maseka mbana kuti inenso I'm going through this him ngati president wa Chipani ine vice president timakhala ningo zambiri za anthu awiri zomakamba za Chipani ndikumakambaso za anthu amene ali mu Chipani so pano zoti nayambana nawo kulibe mpaka na tsiku limene iwo amafika mziko muno nitakonzeka ndikapase ma report mina amafika mziko muno kunali kuona kuti ndikachoka kuno ndipite ndikapase ma report zoti so anyamuka akupita kumalijo kwa akasambala I didn't think mata angobwera kumene ine ndakayimirira ukuku that is enough chifukwa I even called akazawo akasambala ndikukamba nawo ndikucheza nawo akulu sanabwera pajapo they knew uyu wabwera malo mwa Chilima chabwino zatigwera amene zinatigwerera muja tinazaona UTM ikutuka koyamba kuti ikalankhule kwa anthu inu munapita nawo anakuchita na acknowledge simunalankhule kalikose what was happening that time munthu ukakhala mtsogoleri uzidziwa kunena kuti ndikamathamanga kulankhula ozikonza palibepo ndiye ena kamalankhula amene ali mbuyo mwako you can come and say analakwisa uyu you have the opportunity to correct things. Kuunikira ubale wa UTM ndi MCP kuti udayamba bwino kumapeto kusuma enda bwino kunena choncho nkulakwa sikulakwa komano you have to unpack if UTM
ila ini sogoleri komanso kuli chipani kukunso kuli a president achakwera kuliso chipani. Now ubale wa UTM ndi MCP tikamati sunali bwino, that is true when we are generalizing. Now if we want to go to specifics, you say apapa sizimaenda bwino, apapa zimaenda bwino, apopo sizimaenda bwino. That's how I want to put it. Okay, fine. My point is idafika no kumakayikirana. Like trust was removed to the extent yokuti MCP UTM kumakayikirana nchifukwa chake ngozi cheta chitika mwina taona anthu akuchita react mosiyana moonesa chikayiko chake chokuti if anything happens to munthu wa MCP amugwira ufiti wa UTM, if anything happened to munthu wa UTM anthu amugwira ufiti wa MCP. Is that what you also seeing inu amene mnali kufupi kwambiri zimene zizikapera zimene anthu ena maona amene anali kutali? Mtinene chonchi Chilima moyo wao wandale ndi ubale wao wa ni Malawi Congress Party ni mazuwa zambiri ineyo ni mazuwa zambiri nikuza nikuti pali nthawi zina ni matamanga uku kakupana ndi president kulankhulana tamanga one day na tamanga uku kulankhulana ndi president ndikuti ndikubwera ndikufuna kumaliso ndi Chilima kupita uku kukagambirana nawo panavuta izi siningalongosole mungomva kuti ndinapita dikira ndikaye ndimalize kunena kuti kupita uku ndikuti pali nkhani imene kuchitika. Ndinalankhula kumulanje kunena kuti sindikufuna kuti pakhale cyclone Fred wa politics pakati pa Chilima ndi Achakwera. Matanthauzo yani Cyclone Fred ndi mavutoto. Chilima ali ndosatira awo akati alembeza ku Malawi Congress Party ngati dziko lithalero lomwe ngati mawasilibwera aliposwena ku Malawi Congress Party akati alembeza ku UTM ngati dziko lithalero ngati mawasilibwera. So I was saying musapange fuel kuyambana kwa awiriwa. And I went on to say even the exclusive interview ndi bwana Brian Banda ndinanena kuti zomwezo nasikamba kumulanje Chilima ali apa president ali apa kuti Chilima is a politician that comes from Chilima a Christian. Mawamene jesina kukamba chisawawa ninakamba chifukwa nakuti nimagwira nawo ntchito pafupi amandiuza zambiri amandituma zambiri zimene ambiri mu chipani cha UTM sananena kuzidziwa. Even in an organization knowledge management pali zina zimazuika ku board, zina zimazuika ku management, zina ku operations. You sieve kuti information iyi board level, iyi a management, iyi a operations. Zimachitika zimene zozo. Chingale Bible somewhere poa kunena kuti ufuna kuziwira nje zambiri uzikupetekese mimba. I've just forgotten the verse. So know what is enough for you to be relevant. Don't try to know too much that will just poison you and you become irrelevant. So Chilima mapanga analysis knowledge management amadu how to manage information. So let me stop there. But don't you think kuti ngati anthu sakuziwa zambiri maybe that's what we are seeing today? Chifati kuona anthu ena amene akukhulupirira kuti ubale wanu ndi Chilima sudali bwino, akukhulupirira kuti inuyo si ya UTM kwenikweni, koma chifukwa cha ngozichi mwapezeka kuti mwatenga upresident wa UTM. And I don't know kuti momwe amakusankhani vice president a president Achakwera amatenga kuti nikutenga Michael Usi who is the minister of environment kapena amatenga Michael Usi who is now the president of UTM kuti ndiye akhale no state vice president. Ndiyambe ndikulina kuti anthu am central committee ya UTM kuyambira a secretary general to everybody amene amaganiza kuti Chilima ndine ubale unali osokonekera, then ningadabwe kwambiri chifukwa zonse zimene anthu akumalankhula pakali pano so UTM
savala makaka, samabwera ku khoti, zambirimbiri zonse zija amauza athu ndipo anaziyankha. Amauza ndani? I don't know kuti amauza ndani. Koma zoti iwo information akulandira amandiuza. Chilima? Yes. Zimakafika mpaka na kwa Malemu Chilima. Amauzidwa. One. Suwa UTM uyu. Nde adakufusa nipo. Kuti kodi pajamati chief. Chief. Kodi ndino UTM kapena mupanga so. Sanga ndifusa ifa amadziwa zimene timachita. Ndiye amango ndiitana kunena kuti chief. Kuza chief muzungu kulanga ndi kuti nasi ndingopanga imagine kuti chief. Amanena kuti chief mubwere patuluka izi musapange react zokuti simvala mainfomu makaka simpita ku khoti mkhangati kuti mukudana nawo akuti ndinu wa MCP chief musapange react. Ndiye manena kuti mundipwetekesa ndakuti no I'll handle this and anapanga handle. Central Committee yonse ili pomwepo zimene zozo anapanga handle. Now pamene Chilima anatisiya kuona kuti izizi zikutuluka nkonena kokhala chete ndina kuti iyoyi nkhani izizi Chilima anatani anaziyankha. Chilima was so smart, he wouldn't have kept me close to him akanakhala kunena kuti zimene ndimachita ineyo anali suspicious. Sibweza akumanditumabe pali zina zimene ineyo ndimanena kuti ndizafa nazo sindingaulule. This is politics. Anali bwana anga meaning kuti right honorable Chilima kanakhala kuti alipo for whatever reason akufuna kusiya kugwira ntchito ija akanatha kupanga recommend zina lanu kuti chief wa atengeni akatenge uyo. Not I think so, I know so because he said it and anamuuza munthu wina ndipo so you know what Chilima anali munthu wodala kwambiri in many respects. Lero ife patakhala ngati kuti wina wanena kuti amipingo inu azibusa kapena maloya amene akudziwa zimene Chilima amalingalira za uyu Michael Usi tabwera ndikuno anamuuza wina wake ndili pomwepo patachuka nkhani yonena kuti sangathe kuyimanso fa constitution siku alola amamuuza somebody ndili pomwepo and I don't know why people akulimbana ndi izizi ngati ndingaime uyu alipo ndiye ine ndinanena kuti wauza bwanawo inetu ndili wang'ono ndi background yangayo ndimanena kuti Ambuye Mulungu mutalola kuti ndikhale mphunzitsi wa primary ndizagule njinga ya moto yanga ya maha there mwandita. That was maninga ndi by that time ndiye zoti pali president pali vice president. I'm not somebody that to sit magaza ndakala president or ndakala vice president. Mena mazo Chilimamo tukulia ntezamo sinali mutu mwanga chabwino ndiyeno iye mandifusa fusoti kuti anantenga kati ndani. So I was coming to that. Yes. Ine ndinayitanidwa dear president to State House ndikukawuzidwa. He did not tell me, the president, kuti the basis for appointment yanu chochoti inuyo mwachokera ku UTM kapena inu ngati independent kapena ngati chanchani sana ndiuze anangoti inuyo ndakusankhani kuti mukhale vice president wa dziko lino ndikukamba zonse zimene akudikira kuchokera kwa ine komanso zote Chilima ndi ine tinali anthu ogwirizana kwambiri president amaziwa. That's why sometimes I could go to the president kuti kuti sopano ndi amaziwa kunena kuti uyu waziwa bwanji izizi ndi kuti wanena amuza. So at the time amakukambirani mukuziwa kuti sopano akundisankha ndine sina tulukepo ya UTM tonse ngati mese munakambirani kuti meza tenemu nde kuti tipitirabe kuyenda limodzi. That was going to be too much. That was going to be too much. Our president Jamakala very systematic. Amakala the agenda. So the agenda for the day was yes, within the anchor. Were you surprised? Yes, no. Yes, surprised because
nimati kundisankha kuchoka ku tourism kupita ku natural resources ana zifukwa zambiri. Ku natural resources kuja kuli mpika kumene kuja kumpika wa ndalama kuli ndalama yoyo. Natural resources ni ndalama choto. That's why president oyamba akamuzubanda natural resources sama pasali sama kala yake. Andamona ngati kuti munthu akakuti sakukonda amakuzozika sikira ndi zinyama. Natural resources ndi ngodi tikaupanga manage bwino. Nkuna pakali panopa kumene kujako mena kumene kukuyendera zikakhala kuti ma fruits agundika kutuluka. Komanso takwapula masivo servants ena ndikwachosa ena. Mene kujako dziko lipindula. So you are the vice president. No, so you are the vice president. Komanso mudakaliso ndunaso yangodi mukunenawo. Chifukwa mati magwira ntchito kapena. So no ntchito zotu zili ndi meaning ina. Oh, ni mwana ngati so mwina achifanya kuti njeno ndi yake guys kuti yes no. That's what I said. Okay. Yes. Nali surprised. Chifukwa kuti mani nakuti zimene nakambira nawo zokhuzana ndi ku natural resources. Ndi chinthu chachikulu kwambiri. Sangani sankhe kukhala chani vice president because uku ndamba kali ntchito zo gwira ntchito ndi maiko akunja ndapanga kali ma links ne pali pakali panopo ntchito yanga iyi moti maulendo ndalephera kupita chifukwa ndisankha kwa vice president ara ndipangira kali approve kuti ndani ndipite. So akana pana kundisankha I was not going to be surprised. I was not going to complain because I was saying udindo ndipasawo anthu ambisa kudziwa ndi udindo wa ukulu. No, because Chilima amanyada nkumanena kuti I have a minister mu cabinet umumu a performer. Komanso ntchito ndikapasidwa ntchito ndimayigwira ndi mtima wanga onse. So arandisankha naziwa kuti uvipi iwo ndipanga perform. There I was not surprised. Ndichifukwa chani anthu mukuonabe kuti ayuti mwena ukhangati akuwinya. Tinaona ukhangati kunali central committee yayi kuzalengeza tatuluka chipani komanso inu mukulumbira mujamati andikakamiza kwenda ndakazanga timve zonsezo. Alendo athu ndi Dr. Michael Biswick Usi amene ndi a vice president aziko lino. Ndakulandira right honorable ku chigawo la chiwiri. Now tinasiya pamene timanena kuti kodi ubale udali bwanji a president akukusankhani munadabwisika. Now mwasankhidwa ano kuti ndinu a vice president mukufuna mutatani tili ndi almost a year plus imene mukhale mu office imene iyi mukufuna mutatani kuti at least muchaka chimene chichi yes office yanu ndiyo tumikira a president koma mumatha kukhani ma plan anu kuti muthandizira ndi a president anga ndimafuna nitapusha izi ndizi anthu akamakumbukira office imene iyi aziona kuti ausi 2024 to 2025 at least adakankhaizi chabno ndiyankha chonchi ndili nduna ndikakumana ndi a president timakonda kubweresa nkhani umalankhulana ya anthu osauka kwambiri ndomanena kuti mala imunoto ndapita kusauka tina kwani kuwathandiza ndiye nkumaonanso imene anthu ntchito akugwirira mboma ndiye amadziwa kuti ambiri umo ndili nduna ndimakonda kupsa mtima ndakampaso nthawi yake tsopano kupsa mtima nkuonena kuti si masangalasa kunena kuti uli galimoto kwe ndiye when you look around kuona kuti anthu akusauka kwambiri ndinu some of us zimatipanga bother kwambiri because it's like munthu olemera kwambiri pakati pa anthu osauka and it's viewed kuti iweyo ndamene and it's not just viewed ine pakapa ndi second in command ndiye mavuto anthu akusauka if they want to blame apanga blame achakwera kumanso atakundipanga blame ineyo kuti sikuwathandiza a president. So number one zimene ndakhala ndikulankhula ndi bwana chakwera a president kuti easy now ndayandikira kwambiri sinimakhalanso ndi magazi ona kuti bwanji bwana titakauza anthu nafuta apengeza kuti ndayandikira pofuna kutyapulapo ndikoti bwana ndikatyapule bwanji augo mwapemphapo kale fanda kuona ni mwamba kale kutyapula
chili chose mene ndikuchita inetu ndikuchita kuchokera ku office ya president sindikumachita zinthu moti mwachisawawa ndikakhala kuti sinauze ndima kuimbira foni pali chakuti different pange chakuti go ahead chifukwa ineyo ndikugwira ntchito mu office ya president zochita zanga siza paralelo ndi a president ndikupanga zinthu to complement zimene a president andituma ndi zinthu zina zake zimene zonena kuti sindingathe kuimbira I know common sense kuti ichi cha president andiuza kuti usapange ndi ndabo kuti ndisapange ndipo zina nitakukutumula pomwepo because I know munthu apapa for example you find munthu akuba do you need permission kuti umugwire you don't need permission kuti umugwire so there are certain things I just have to use my brain to say apapa I don't have to bother the president kuti ndikapangeza andabo yaso kuti iwe ufusa mezo ifanyani so madisi mupitamu muzipatala mupitamu uthenga umene mukufuna kuupereka ndi otani for avoidance of doubt mufuna kuwagwira anthu amene akunyenya mufuna kuti mutani I'm informed by experience ya ku ministry kabena ndagwira ntchito ngati clinic officer so paja mudagwira ntchito ndagwira ntchito ku chipatala ndagwira ntchito ku adra ndagwira ntchito mboma ndiye ndimatha kuona kuna kuti pano patu ndalama zilipo a president tikamakambirana amene koko amana kuti chakuti let's try to do these things by entire chakuti kupita kuja ndio mapeza kuna kuti system makuti kapena uyuyu wachedwesa they have got their own way for example ndinapita kuchikangawa ndikapeza kuti anthu akuba ndalama za nyumba kumene kujako munthu amene ujayo anapasula promotion you get me anandikata promotion ndachita by chance ndikuipeza kuti mukupanga promote uyoyo ndanazo kuti siziteka ndakalipa I'm saying awawa nkhani imene yasina mpaka na lero imadusa huku ndiye mulungu wangoti ukhale vice president imene jayo itabwino now what I'm saying is chimene sichili chabwino it must be corrected anthu akuvutika that's a fact koma kuvutika kukhale kunena kuti we cannot do anything about it tili paziko lapansi but where tingapangepo kanthu tipangepo kanthu kuti anthu kupweteka kwa zimene kupweteka za kumva kupwetekako tizichepese now mukamapita kumene kuja kaya ndi kwa madisiz muzipatalamo ndi kwina kumene mutapite mmene mungaganizire tikonza kumene kunchirako mona ngati mwina mukanayambira ku Capitol Hill yambe kukonza kumutuku kuti tikakonza kumutuku uku kumchira kuikonzeka yokhatu mukwanisa right honorable kuti muyendere timuno sena amene amatumba kumene kukuti ali ndi ma connection kumwambako so pano ngasi mmene tikulankhula ino ndi ine akumvera akuyanga navo ndi imene tisayikambirani simufuna kuwauziratu kuti mufuna kupanga tikati ma surprise uje tisakambirani ineyo chimene ndinganene kunena kuti ndabwera chito kuchipatala paja mmadziwa mukakhala ndi tissue imene ili cancerous kuti ndiya cancer you divorce that cancerous tissue from the patient umadura the patient will survive if you say you timkonde you die so civil servants that are not relevant achosedwe ndipata mkachosa ndiye kuti apita ku koti the reason why government imapeleka ndalama zambiri kupanga compensate anthu olakwika akachosedwa we have no evidence nkona napita kuchola kuja mafusa kuti aku HR give me the file ya ma appraisal ya staff appraisal kuti no appraisal so you cannot say nanchosa uyuyu because you're performing you have to tender evidence which is not performing those things have to be in place now tinafika kumeneku because timafuna kuti tione kuti tachoka ku ubale wanu mene munapezanirana ndi Malemu Chilima aja kuzafikira pa ngozi yatigwera akusankhana president would expect
kuti mmene amalawi mwina amasangalalira amene amasangalala kuti mwasankhidwa inu ngati vice president a UTM akuchipani kwanu kumene inuyo sopano mwatenga udindo wa president malingana ndi constitution yanu amene wakhala osangalala kwambiri koma that is not the case kukuoneka ngati kuli anthu ali mbali ziwiri pala anthu ena amene akuoneka kuti akusangalala kwa pala anthu ena amene sakusangalala. What is happening with UTM right honorable now as the president of UTM? Number one, tili pa dziko lapansi mimba mwanga mumandipweteka nthawi zina matumbo ache anga si matumbo a munthu wina matumbo anga amandipweteka. What more ndi anthu amene ali kuti si matumbo anga ndo ali panja ukoko munthu umandipweteka wanga umandipweteka ine zino kwa ndipweteka langa. What more ndi anthu amene asali part of me. My job as a leader is to understand them, bring them together for the greater good. And I can tell you, as Secretary General, Honorable Kariati, anali nyumba munomo. Lero. Ndinaitana kuti abwere kuno. Anabwera, takambirana, I will not tell you takambirana chani. Takambirana ngati ana banja limodzi. One thing that I will mention, kukanga naku sikuthandiza anthu. Ine lazima iko usi. I'm not going to fight anybody. My job is to do my job. Kodi akukuchitani recognize ngati president wa UTM chifukwa ena manena kuti iyayi akungogwirizira kale. Iyayi Akariati o sanamizire kuti akuti ndikugwirizira. Even kunsonkhano kumene amakalandira akabambe ananena kunena kuti we are recognizing Amaiko Usi ngati president watu, and he has been saying that to me. So bono sanene kuti ndikugwirizira because constitution yatu I think article 13 yes. Subsection 3 akuna kuti vice president azimuthandiza president wa chipani icho kumutuma kumuthandizira zonse komano zachitika kuti president usangate kukhala president wa chipani kawadwala wamwalira automatically ntchito zonse conferred kwa president zimapita kwa ndani? Kwa vice president. He becomes president wa chipani icho. Article 4 ya article 13 subsection 4 yes. Ndiye ikunena kuti ngisachitika kuti a president yo ndi a vice president yo onsewo sakati kugwira ntchito zawo, then neki itakukumana pasanapitirire masiku 90 kuti asankhe now acting podikirira convention. Chabwino ndi inu ndi president a UTM panali nsonkhano wa Central Committee umene umayenera kuti uchitike. Tidazamva tukhala ngati walephereka malipoti ena nkuzati yayi kumano atatuluka Secretary General ndi ena kuphatikizapo mneneri wa chipani chanu adanena kuti adakumana chifukwa choti adakwana quorum kumene anauza mtundu wa Malawi kuti ngati UTM nonse mwagwirizana kuti mutuluke kutonse. Ndi zimene munagwirizana ku UTM kuti mukutuluka kutonse komanso msonkhano wa Central Committee udachitika amayenera kuyitanitsani ndani? Ndiyankha pawiri. One, wena kuita msonkhano ndi president wa chipani, in this case ineyo. Number 2, chifukwa kuti UTM pakali pano pali zambiri zimene zikuchitika. Ndaina na Secretary General talankhulana, anthu akuluakulu wena ndalankhulana nawo. Now because of that mu spirit imene tili kuti ndiyambe kuyankha funso limene lolo I may undo zimene tapanga achieve. Mungana hauti mwandifunsa masiku 4-5 apitawa mwina nkanayankhira mwina komano pakali pano pa mmene talankhulirana ndi zimene tagwirizana zimene mutaziona kusogoloku mundilole kuti ndisayankhe motero. Ndilibwereze funso zokuti UTM inatuluka mu alliance mudziwa mudamva? Ndili Malawi munotu ndinamva
ndinamva kuti idatuluka ndinamva ndizo kuti onse mu onse amatchulamo muja inu munalibemo ananena kuti onse anati tonse kuchipani tagwirizana kuti titulukemo mu onse mu tonse achipani muja inu mulimo so pano ndinene chonchi tindi constitution tindi constitution komanso agreement ija inetu Chilima ndionesa agreement ija line by line ndikuiwerenga line by line meaning yake line by line zili mutumu machokedwa mu alliance ndikuwaziwa angachoke anthu bwanji zonse ndikutani ndikudzidziwa. That's why ndanena kuti awu ndi abale anga onsewo zimene analankhulazo analankhula ndinamva anali konkuno timalankhulana so ine kuti ndiyambe kulankhula kuti apo utanapanga kuti kwa pakutero sizikhala bwino ndemo ziwaonelamba tili ndi amalawi ochuluka amene akutionera pano pa akubayizika mwina amene ubayizikira ine pano ena liziko muno ena likunja agwiyezo kuti chani kuti timayankhula ndi president wa UTM ndiye ndevu zamwe wafusa kodi pano pa UTM ili patipati mgwirizano wake ndi MCP ti ayankhe kuti chani anthu amene inutu mwandipasa yankho kale mwanena kuti alipo ena akugwirizana zotulukazo kapena mwanjira ina ena akugwirizana ndi awa akuti tutulukewo ena akugwirizana nafusa kuti amayankhula anjawala ananena kuti tonse nene mafusa ati mutonsemo inunso mulimo so pano funso limene before that question you actually said ku UTM kuli magawo awiri kuli magawo awiri ndikubwereza tu zimene mwalankhula inu ndikanilimalize kuti ndiyankhe mene mwalankhulira kuli magawo awiri which means ena anena kuti tatuluka kuti mwauza kuti amene mwatuluka mundandana ni ukuku kukhala anthu ena muti sitinatuluke kupita ukuku kukhala anthu now amene ati tatuluka apita ukuku idha leader ni ndani Michael Usi amene sitinatuluke idha leader ni ndani Michael Usi. My job is to make sure that both come together. By doing that, I have to avoid responding to certain questions because by doing that, I may injure the very strategy that will bring the people together. So when mtu ukamadwala kuna kuti kodi amene wachira kuna kuti tukukaika opereka mankhwala usapereka munthu akudwala amene yachira koma amene no amene mwasalanu simunanene kalikose kusala kuti kumene muliko amene analankhula ndi amene atulukawo so zimene zili malembedwa kuti tipite ma records tipeza kuti ndithu ma front page ma newspaper ma TV ma wireless UTM yatuluka zomwe zili ma records zinazo sizili ma records so pano pande kuti UTM inatuluka titenga zimene zili ma records chifukwa cha let me correct you kutuluka chipani kuchoka mu alliance or crucial decision yoti ipangidwe simatira pa CC pa central committee central committee pakala proposal and the proposal ya ku CC is never announced takatukhala ma central committee meetings ambiri anthu samaziwai we never announce why because imakakali pregnancy you can abort or ukhala ni mwana so because of that you don't announce kuti ife pakali panopa ku CC takambaza kutiza kuti it's pregnancy whose results you don't know. You're not trying to settle a piece of puzzle who's the responsible, who's the answer you know. No, it's a proposal. Mukayipanga proposal ija mmaisunga mmaitana neki and the one calling neki yo amakala president ndikuna kuti timaganizo awawa so it goes up like that. So bono apapa sindi kufuna kulowa muzambiri, I'm just illuminating process imene mwakalira malingana ndi mmene ndondomeko ina kukalira abali pakuvuta kuti tichokepo right honorable chifukwa chokuti tima ina kuti tiziziwa kuti tili pati. So that's why ndimanena kuti for avoidance of doubt allow me to say kuti zimene zili ma record ndi zimene adayankhula nenele wanu wachipani chanu, otherwise nimaona ngati panali kusintha maganizo akanabwera asozayankhula. So bono inutu chifukwa akakhala kuti sana nene choncho ife tikuona kuti UTM inatuluka chifukwa chani mafuna ndibwere ndi funso langa linalo kuti munatuluka chifukwa chani. Ine ndikufunsa ndifunsonso apapa kunena kuti
ukati ukalowa nyumba ukati ndatuluka ndikuti uli panja atu ndikati ndatuluka ndikuti uli panja so pono ukati tatuluka wina ali panja wina kuti kati muno ninatuti kati muno ndio unakuti usani kuti tatuluka unakuti ndatuluka mesa amati nose ndende kuti ukanena kuti tatuluka nyumba panja hapo tatuluka wina kuti yayi ine ndili mamuno ndimana kuti yayi usani kuti unakuti ndatuluka ndiye kuti ndimalize chonchi ndatuluka ndende nyumba muno akukambirana kuti apereke mawu amodzi as UTM, and that is my job. That is why I'm not blaming either party. My job is to bring UTM together. That is why Madam Kaliata anabwera kunoko takambirana, and we have agreed zimene muziziona kusogoloko. So people shouldn't be in a hurry. Kutuza ni sanga. Okay. What will that do to the people? Right on up, with due respect, it's not like we want to be in a hurry, but we wanted to find the status of UTM now with MCP. Are you in? Are you out? Now, to find out today, it is not critical. Why not? It is not critical because it is news. It was when the announcement was made. Yes. You heard. Yes. Everybody and yes, news. But news is nothing if it has no implications. All right? News is nothing if there are no implications. Because mtakuna uti pakali panopa ineyo ndakuta kumba basi kujipeza basi ndikwenda pangono. News is nothing if there are no implications. That's why I'm saying kunena kuti awauti ndatuluka ene ndiri nyumba onse ajandia UTM akali pamozi anene mawu amodzi. UTM isagawanike, and ndikuuze ineyo I'll do all what I can, and I think and I know I will be successful kuti tonse tibwere mawu amodzi. You being successful means kuti bring them back into, because it appears kuti inuyo muli konko koma ena wadatuluka ndekuti ngati mupambane ndoti mukhati mwalwesaso. Is that what you're telling me? Let me also say this. Ungamati inuyo muli konko, I want you to get it from this perspective. Ndaloma mwa Chilima. Pamina Chilima bati siya anali outside government ali inside. Pamina Chilima ile ndaloma mwa Chilima. Pamina Chilima amati siya anali kunja kwa boma anali kati mwa boma. Why were people dancing? Awatalengeza kuti atuluka uko mawerenga bwanji niyo ngati msogoleri wanu msogoleri wa chipani nathu ena kusangalala kuti achukako and anthu anamba mpana kumawerenga day 2 of independence freedom kuli mavuto kumene kugwirizana wa MCP ndi UTM kuti anthu ena amachita kufuna atachukako ngati akukakamizidwa kukhala because mwina asogoleri mkuwakakamisa different weyankenso motel pamene yeso amapachikidwa ena manyadida kusangalala ena amalira zinambika kale. Yes, mupachikidwa ena we are celebrating kuvina kutani. You cannot ask kuti bwanji awama vina amasangalala kuti Yesu adani akupachikidwa ena nakhumudwa, but Yesu atazuka is when people said kuti amasangalala aja nanga tauni ndi wazuka tu Yesu yanke choncho. So bwana vice president kuchoka pafusoli tilibe yangu whether UTM is still in alliance with mazipani zina including MCP or not. Yeah, inene kuti biankulache everybody should dwell on the implication. Answer sinipeleka ineyo. Dwell on the implication. Tatuluka, what's the implication? Sinatuluka, what's the implication? Weigh the two and then you make your judgment. Chabwino. Now, akubanja anadandaula kuti kuli anthu ena kuyimba mafoni sana biseso kuyimba mafoni ya ibwerani mayi Chilima eka ena muzatengi maudindo kuchipaniku muzakhale maudindo kubomaku ndi anthu amene akuti ngati akunena kuti azakhale maudindo kuchipaniku ndio ndaku chipani amene akuti muzakhale maudindo kubomaku ndio ali kuboma mumayimba mafoni ngati vice president kuyimba mwina kupereka offer tima positions. Maybe
mawa mina anandipanga eludi ayo mene nawerengera ine mene ndinamvera anapanga dwero pa meaning not definitions pazimene amalankhula. What they wanted to land on Malawians was the significant meaning of what Bwana Valera was saying. Leave the family alone to grief. Musapanikize ndiza ndalezo. Musayuze izina Chilima pazimene mukupangazo. Akamayimbiridwa mafoni oyimba usindikwadziwa ino simunaimbepo ine nthawi zimene ndakumana ndi Madamu Chilima sizinali kukambirana zokhuzana ndi kuti position ayi makumana nawo monga mai abwana wanga ndakumana nawo ngati ndikulankhula ndi mai abwana anga. So phone mumayimba koma simu kupanga offers. Yeah, sikuti phone ndikumayimba ndima kulankhula nawo pamaso kangati. Yeah, imene zofunikira. That's private. Okay, nanga when it's like they are being bothered. So I just wanted to find out, are you one of the people bothering the family? I don't bother. Komaso ndine ichi. Ntegerepo mwayi kuti ndinene ichi. Kufa kwa muntu ndi chinthu chopweteka. Don't play with it. Chifukwa muntu akamwalira, what happens is, one, amakhalapo anthu onena kuti siku la maliro amamva chisoni, akangochokako akadya sima zikasangalala, ndipo makhala aini yake amaliro. Mayanga namwalira kalikale, kwa maliro wawo amandipweteka mpaka na lero. Although pakali panopa ndikuzimira pandekha, fanali mayanga zimandipweteka mpaka na lero. When I hear anybody say anything za mayanga amene amwalirawo, zoona kuti izizi zikundipwetekesa mtima, ndizowawa. Maliro osawaseweresa because ali ndi meaning. Anthu amazuka usiku ndikumalira kuti ambuye zona kumazona zimene zona kena kukhala kusangalala ena mapenga kumene. So when you are talking about muntu amene wamwalira ngati Chilima aja, don't play. Muntu wankulu wamwalira, there are lots of meanings pazimene ziyazo. Inu munaona muntu mwana akagwa mmakhala chikhalire muntu wankulu mwana akagwa mmati chani manena kuti zuka wakwani chani mmalankhula zambiri. Muntu wankulu akagwa akulu amazuka osalankhula kalikonse ndikumakamuzusa. Chilima ni muntu wankulu wagwa wapita ena fita nguzuka osalankhula zambiri because we know wagwa isi mwana. Simu yankhula zambiri mwayankhulapo za Mtiko. Mtiko uli ndine. Ndijani mfuna mve ndani. Mtiko uli ndine muchizungu eyes on the ball. Mawa amene aja ndi a Chilima. Amanena choncho? Yes. Chief, Mtiko uli ndine. Ayi, Mtiko uli ndine ndinamasulira kuti ndipange unpack because kwa anthu ambiri niona kuti inewo mundinene wa mtani eyes on the ball. Anazungu ndi yangana ambiri. It's about communication. That's why I wanted to unpack. Eyes on the ball. Maya akamapika. Yeah, eyes on the ball. What's the objective? Ena anatenga chiwaya kumapulisa zinthu akuti Mtiko wamaiko usi sana ni vesi. It's eyes on the ball. Mufuna mve ndani utenga umene uja. And why are you saying it now? Because kundifusa ine ndona ngati kuti zimene zikuchitika ku UTM because you and me may choose to disagree but kuli kusemphana magani. Simukulankhula chimodzi. That's why taliphira kuziwa kuti tili ngati mwa tonse ngati UTM kapena ayi taliphira kuziwa popo because zikuonekeratu kuti kukirana. Komano my point is not ibwere ku Mtiko. Mukufuna kwauza anthu kuti panopa ujeni ndanyamulano ulemerero ndineyo so ina amene akukuwa kwa kunjako musadandaule Mtiko uli ndine nitaphike zokudya ndine ana UTM ndamene ataje. Sabano tamvesa nizi. Ndizi kuuzani zoti anthu akuti mverawo
azizwa kuti mtasasa chani inuyo anthu akuona ndikumenyana ndi akazanu ndiye mwakambirana awiri wanuwo ndiye wina akubwera nkumati amakumenyani chonchije chafika ndi chani mukakondo kwa yankha simwayankha because you have gone past that incident mwayamba chapter china. Now when you start to resurrect that, it means your discussion, reconciliation, whatever ndi akazanu was not sincere. Ndiye pano pene ndikulankhula amene akundimvera a UTM amene ndakumana nawo, they don't expect me to admonish them. They don't expect me ndalankhuleza mwana, because I've told I'm not going to fight anybody. Brothers, sisters, let's come together timange chipani. So I cannot dwell on anything that was said prior to our meeting, because doing that, as I've said, it will injure the very same strategy that we are using to bring us together. Akabambe alowa UTM ngati ndani ndi munthu Malawi. Okay, chifa Simply freedom of association. You know why I'm asking that question? He went further and said UTM you win boma 2025. Ine ndingulwa kuchipani ndikane zimezi Amani ndani akabambewo ngati ndi kabambe. Yeah, I'm asking you because you are the president of UTM. Are you contesting in 2025? Akabambe akuti UTM yukubanga form next government in 2025. So I'm asking you. That's why ndakufusa kuti alo ngati ndani kuti mwina akuziwa zina zimene sindikuziwa. Alo mwina ngati advice anu kaya kuzatenga chinthu chikwa inu sindikuziwa. Koma he said kuti UTM is forming government in 2025. So I'm asking you, are you running for the office of president against Achagwela? You will win and become our president, which is what Akabambe is telling us as he's joining the party in Cholo. Akabambe tu ndi akulu anali governor wa Reserve Bank mukafunse iwo kuti manena kuti UTM boma 2025 matenda uzachani akakuuzeni ndiwo fana na sini akanena kuti ausi president 2025 mwanandifunza kuti mnatuma anguti tu UTM boma yupanga form boma 2025 iwo amalankhula zimene zozo ndi munthu wankulu akudziwa chimene akulankhula ine sindingayankhire. Mwafusa kwafusa kuti yani nanga si president ndinu yono panopa kuti mukuti chani Akabambe mukuti chani president ndineyo ngati ndingafunse sindingakuuzeni pali zina zimene sibwene yakuziwa mufuna kuziwa njira zambiri zozikupetekeseni mmimba dziwani zimene that is enough for you zina zomutirekere ifeyo. Are you concerned kuti he might contest against you convention ya UTM kukatenga president umene afuna akampikire pana kuima kukatenga boma 2025? Ndisayangane Akabambewo ngati munthu kuti wangubwera kumene ifa constitution yaso ili ndi malamulo ache yokhuzana ndi munthu amene angapange contest. That one is not something that I'm going to front at the defense. Komandi yake kuna kuti zichatheka kuti yo apanga contest. You know what? We look at the bigger picture. The best should be given the mantle. Ineyo Mulungu andipa sampata all this time. Ndigwire ntchito. Ndisayangane za munthu wina kuti akandilanda ndipanga bwanji. No. Kuna nimana kuti ntiko lindine, ntiko wangawo. Ndikufuna kuti ndipike anthu adye. Akadya Mulungu akanena kuti wapika anthu adya muthandiza Achakwera. Lekeza pomwepo. Ndilekeza pomwepo. Akabambe takhati kwaona kumakando lighting adakali ku DPP anthu maona Akabambe to Akabambe awo momwe amatuluka DPP anthu sanadabwe anthu amaziwa so kumene akulowera. Do you think kuti anthu ena ake kumbali who they are working against you ndi akubweresa Akabambe to topo you? Apa ndikuyankhe ni chonchi. If there is anybody that is working against me, they will not be successful. Mabonda mala. Nikuti, I want to repeat. If people are working, if there is anybody that is working against me, they will not be successful. Because kumenyana, akamata kumenyana, we are kumenya. I'm not going to fight back. I'm fighting nobody. I'm fighting poverty, helping Dr. Achakwera kuti dziko lino liende bwino. Poti muchita fight poverty takumvaniso mkulankhulaso kusachedwa apa kuti
paziperekedwa ngongole zopanda chongola zanja. Iyi ndiye itiso imeneyi right on up. Kani yona kuti uli ngongole, and this was the first issue imene nakambirana ndi bwana a president Chakwera kuna kuti kunja kuno kuli anthu amene akuvutika ndi umphawi usika masewera chiongola zanje timati chani chikole munthuyo kumuyang'ana chikolecho achitenga kuti pakuti iyeyo chimene chikole angapereke ndi moyo wake alibe china chilichonse. Ndiye ntayibweresa nkhani kwa president anavomereza kuti zikolezi ndizoona maka kwa anthu osauka kwambiri. Ndiye anazoti mai vipi go for it. Ndiye ine nakambira ndi akunifi anakatingira ku body. It's not free for all. That we should be emphasize. So it's not free for all. Akupereka chongola zanja ena amwayi atha kukatenga zomwezi zopanda chongola. Iya yisikuti amwayi pali anthu ovutikisisa tine chilungamo munga inu mene muliri kukupasani ndalama 250,000 ya business ngangala kopya ndipakana uchani yiyi pomwe wina kuthokoza Mulungu. We are looking at those amene ali osauka kwambiri komanso ndine chonchi anifi abwera longosole bwino koma the bottom line is the very poor amene ali misiku kusati matemba zibwente chani pang'ono alandira. Do you know why I'm bringing this issue? Kumbuyoko tamvapo ndithu kuti tikamayandikira nthawi zisango anthu amatenga ndalama zimene zijazi ngati kugawa no Father Christmas. So if had my cases kumbuyoko where not NIF chifanif yabwera after medefi janjani adapereka ndalama zokuti sadatolere. Their collection has always been a problem. Now NIFI inabwera bwino pamakanga palisanite akubwereka akukatenga akubwereka. Now when we hear my politicians kuzayankhula ngati choncho we become worried. Kuma sore apa ndi kupempheni chonchi amati konda nzako mene uzikundira yomwini anthu ambira kumalankhula choncho ndikuza kuti mukufunsa izizi not as wonder kuma mukufunsa izi monga media house. I know you love people. Ineyo chifukwa president kakumana thaiza mbiri ndi ineyo he knows nakagwira chito kwadra community development and umphawi ndi mauziwa issue naibweresa kwa president ndine si iwo kuma iwo wanali ndi mphamvu zonse zina kuti no kuma tinakambirana ndikuoneka kunena kuti anthu osaukisisa kwambiri chikole achipeza kuti nimene kuna kuti chikole kapena chongola zanja. Iya chikole tu. We are talking about chongola zanja. We are talking about chikole. Kuna kuti ujeni chikole tu ndiuna kuti chikole ndiyo kuti ndishulite. Kuti ndatenga 100 ndikaliphira kupereka 100 muzatenge tebuli yangayi. Yeah. Ndi chikole chimene chocho. Komano yapa mwamba yosabweza pa mwamba. Ndatenga 100 then kwena nzabweze mwina 110. Zina zonsezo remains the same business itu. Ndiri nduna nacho resources. Ndimachoka ine ndikusiya galimoto ya unduna icha ndikulowa minibus ndavala kuti azangazo kuti uyu Michael Osi navala nukamene mujamo ndi atu amani na miseche yawo kulankhula khani mene makula kwambiri njala chikole nakauza bwana ndakwera minibus ndikwera minibus anthu makamba izi so there's what we call capturing voices. What are people saying? I've been capturing those voices. So right on up mwina kuti tisabite kutali. Kunena kuti akatenga ndama yazibweza bendi interest. Yazibweza. Komano chikole icho ndi chimene akhoza kuchiona kuti apange bwanji chifukwa anthu akulephera kupeza kungolifa cha chikole. Chikole. Chabwino. Ndinamveka mosiyana. Chifukwa ndamveka ngati kuti ni ndalama zoti anthu akatenga sazibweza ngati kuti tangogawa. Ndipo somati mumvese manina kuti mukatenga ngongole muzibweza chabwino pamene poti chokwe befatu kuchamakisa ndi nthawi yathu yatithera na I know kuti zokambirana ndi zambiri so golo la UTM ndi MCP ndi Otani tisakuuzani chabwino so golo la UTM ndi Otani labwino lowala kwa basi andi ndineso choncha papa kunena kuti
Chilima amandiuza kunena kuti UTME isalafi for it represents ideology, maganizo, Rainbow Party, whatever you can call it, koma nchonena kuti anthu maganizidwe awo magwiridwe antchito. That's why nina kuti ineyo zimene amachita Chilima, ma reforms zimene amachita zija ndizipanga implement nalankhula ndi a president, even a Chilima alipo a president kumanena kuti yi one chimene alankhula chimodzi taina yake amapanga comment pa ma suggestions a Chilima akuna kuti president ana kuti the VP is a brilliant person, ntukwauza kuti izifandika afunse. That was his comment. Chibwino tizitsunta nthawi yathu bali right honorable ndikugwirani kukamwa muli mwana mkasilira mutakhala mphunzitsi wa primary chifukwa mukafuna njinga ya moto Mulungu akubweresani kuzafika minister kufika vice president mungomaliza kufika super pachani president. do you have those ambitions or whatever plans kuti ambuye ndafika kale apa pa one step mwasala step imodzi kuti mungo mafuna kuti akhala bwera cha ndikuuza ndichoncho una kuti nakuuza ndiso inu pa interview kuti my job is to do my job, my job is not to keep my job. Ine ndimakhulupirira kuti chimene Mulungu akupasa uchichite mtima wako wonse, usazibweresere temberero, komanso usatanganidwe ndikuyang'ana kuti apo bwanji mene ndikuchokera ine konse kumene kwadusa ineko. I trust in God kuti pamene Mulungu afuna ndikafika. It is possible kuti Mulungu wafuna kuti kanthawi kamene kakaka ndathandiza chakwera dziko lisinthe ndimwalire. Who knows? Kapena iyayi Mulungu wafuna kuti ndikamaliza apapa ndikukhala MP, kandikhala MP, kandikhala chani, whatever chimene Mulungu andipasacho ndikufuna ndichigwire bwino. Ndiyankheso motero kunena kuti do you know what? Munthu akabwera pa dziko lapansi Mulungu amafuna kuti agwire ntchito yoti akhale anthu, iye akhale daliso kwa anthu ena, amwalire judgment kumoto kapena kumparadizo. Game yatabati yatabumwepo. Ine ndesi ni mazunziko kwambiri ni ma position kapena kuti kwa amene atamusankha mwina mblanket amakate ine nimapanga focus nadabwa kwambiri atotali kama privileges ndikuti chonde please, that is not what I want. Ine ndikufuna job description. That is what I want to say. People will not judge me kuti koma amaenda pa magambo no. Azali panga judge ne kuti uyo ali VP sina gwire chito. Ino ndi ya president ya UTM. Pa ballot baja. Simuzakhalapo. Aziwa ndi Mulungu. Zoti nzakhala vice president lero. Mulungu amaziwa ine sindi maziwa. Chifukwa chochitika chona kuti chinampwetekesa tu Satana ndi zimene zozo. Zona kuti ineyo ndizakwera nzakhale pa mpando wa mwambayo mwakuti wakuyikapo ndani. Ine ndiza wakuyikapo ndani. Chabwino. Nthawi. Mutapita kuti mukalankhula koyamba ngati vice president. Munayamba ndikuti ndakakamizidwa kuyenda ndakazanga. Ndakakamizidwa kuti ndisamakaguleso zinthu musika. Chifukwa chani mama kukakamizana? Simafuna kwenda ndakazanga. Simanyadira. Yeah, when I was saying sina ndakakamizidwa. Nena kuti ndakakamizika. Ineyo kunyumba kwanga timafuna tizikhala moyo wa basic. Zomati taona ndo wakutwa kuti mwakuti even ndi ananga omwe life yawo anthu ambiri samadziwa ina adziwa pompanopa naona uyawa panga chinkhoswe yawo adziwa anthu pompano. Chifukwa chona kuti ndine vice president ena naona mtakhala nduna. Chifukwa chani amadziwa kunena kuti kukhala munthu oti ndi munthu pamakani freedom yachi. So amasankha ndi mayiwa kuti
asamaonekere kapena munapika ino simuzoonekera kuguluya iyayi mukamaita perete ndikupasa chisanzo mukamapanga perete iyo uli pano uyu ali apa ndiye mukuyenda perete mmene mukuponyera muja amakuza sinzako yitu is a training imene muli nayo. In other words, you say the organizational behavior, that is what guides your behavior. Yapamene popo komanso ine I'm never interested kumalankhula za kunyumba kwanga. I am vice president. What is relevant is for me to deliver to the people. What about uyo kunyumba kwanga au kunyumba kwanga is private. Tizaona nokomano my vice president kunsonkhano ku. I don't want to respond to that. Nanga sinchito hii. Betu. Nchito hii tu mtu menda. Yeah, so pano my vice president takha tukumona. So pano what I'm telling you, nobody in Malawi should ever give me pressure. Kuti mwana wako atuluke, maya kwanu atuluke. Nobody should give me anybody should give me pressure. Give me pressure kuti tipange deliver. Akatuluka aina atuluke. Okay? Akatuluka aina atuluke. Inetu I know. I've been schooled. Ndi madziwa. And let me tell you, Joshua Nkomo mkazi wake nisi mayanga zandale mene zimayendera timaziziwa. This time around ndabwera kuzapanga firu malo a Chilima timalize ukuku. Sinali pa ballot ndiye achakwera kuti tawina tukumalizisa ukuku. Ndiye ife kumalizisa ukuku tindi behavior yathu. How do we help the president with sincerity kuti timalizise? Mwandikumbusa mfundo yabwino right honorable pepani mwanena kuti mwabwera kuzamalizisa ya vice president and people can't help it. Tukuma kuchita ndipena kumpea kuchita ndi contrast kuti Achilima kana panga chonchi kuti amaiko usakupanga bwanji. How should we do that in all fairness? Number one. And how do you think you're fitting in the shoes? You I know you don't want to be number 2 Chilima, you want to be number 1 Usi. But how are you doing it? I'm not in competition di bwana anga anatisi yao. But I should hasten to say anandipusa zambishi. Some of the things that anandipusa will be illuminated through my actions. Koma, I am Michael Usi. There are certain things that I will do that he may not have done. But zile mimi kuchita ineyo. Zimene yo ataka how dalipa kana utayi usapange zimene zizi. But are you being sensitive? Very mwina mwake kuti mwina ndizooneka ngati ndikunyadira kwambiri kuti ifa panzanga iwachokapo ndenda peza mpata anthu akundona bwanji. So mwazichita second guess pena nokha. Mukakhala kuti uli how ndikupanga bwanji Yesu adafunsana. Kodi anthu ambati chani zaine uku kunja ka afro barometer. Muntu wachedwa upita kuchalichi nyange choncho. Wachedwa upita kuchalichi. Ukuthamanga wali wanchalichi. Umathamanga so nchalichi. Muntu wachedwa uchoka kuchalichi. Simangonena bwino bwino. Ndi basa. Tino kusa busy. Inuyo you're talking about sensitivity. That's what you have said. Yes. You're talking about sensitivity. Yes. So I'm saying wachedwa muntu upita kuchalichi. Wali wanchalichi. Uzithamangabe. Suma thamanga atu. Wali wanchalichi. Muli behavior yake. Ine sine mwana ndikuziwa kuti mbale wanga anali apapa. How do I behave? Mbale wanga watisiya. How do I behave? Chibwe. Mawa no siriza right honorable takugoza mnatiwa sampata ticheze nanu nkhani zambiri. Ndiye samuzati lwaso tibwere tizamalize zina zimene sitingakwanise siku la lero. Malawi yawo Malawi kumene kukulena UTM andimene kuonera ine kuona kuti kuli UTM awiri akuniyangana akukuyang'anani iso ndikuyang'ana akuniyangana iso ndikuyang'ana then iso kuli Malawi enaso amene akufuna kuona vice president wanu kuti mugwira motani. Mpando ndakhala makonda kukhala banda nangu abwerekera chifukwa kugwira ntchito zina amakonda kufunsa funso lokuti anthu atayiwala zonse zimene akamba pano papo ndi chani chimene agwire
mmene akupita kukagonako poti program ikuluka madzulo ano kuti Times imayankhula ndi a vice president athu Dr. Michael Biswick Usi atisira uthenga wanji pamene tikugona amenewo. Number 1, ndine vice president, sine president wa dziko. Ntchito yanga ndikuthandiza a president kukwaniritsa masomphenya a Malawi. Ndigwira ntchitoyi ndi mtima wanga wonse podziwa kuti a Malawi Congress Party, UTM, DPP, UDF, Afodi ndiye na opanda zipani onsewo akufuna zikhala moyo wabwino. Ni ntchito yanga kuthandiza president kuti zimene zitheke and zimene zozo ndizichita Mulungu akasogolera. Number 2, ndikubwera kwa Malawi ngati munthu amene ali ndi experience ndi umphawi. Si ndikubwera kwa Malawi kugwira ntchito kuti tizina kuti onani ananga, onani abale anga, onani amsafuso za mkulu wanga kuti mkulu wanga ali kuti ndine mkulu wanga people amsakumudziwa. Moyo wanga ndionena kuti tigwire ntchito a Malawi mchimene Mulungu anandilengera. Mmene Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Biswick Usi anachezera ndi Wanda Sisia pankhani ina iliyonse imene imamveka komanso imakambidwa makamaka m'misewu, m'matauni, m'misika komanso malo ena aliwonse amene anthu amakambirana. Tikhulupirira kuti poonera interview imeneyi mwatolapo kenakake ndipo zithandizira kuti mwina